Ամէնքս ալ վստահ եմ, որ որոշումներ առած ենք եւ երբեմն, քանի որ արագ որոշումներ առած ենք, անոնց ետեւը զղջացած ենք այդ առած որոշումներնուս համար։ Եւ որովհետեւ կ'ապրէինք այդ ներկայ պահին համար, միայն այդ վայրկեանին, այդ որոշումին հետեւանքը մեզի համար տարբերութիւն չէր ըներ։ Այդ վայրկեանին այդ որոշումը շիտակ տեսանք եւ առանց խորհելու ըրինք, ատոր համար վերջաւորութեան թերեւս զղջացինք այդ ըրած որոշումնիս համար։ Եւ Եսաւը այսպիսի անձ մըն էր, եւ ոչ թէ միայն մէկ անգամ ըրաւ, յաճախ սխալ ընտրութիւններ ըրաւ։ Ամուսնացաւ կիներու հետ, որ Աստուած մերժած էր այդ ժողովուրդներուն։ Իսմայելացի կին մը առաւ։ Եւ շատ լաւ գիտենք Իսմայէլի պատմութիւնը։ Իսմայէլէն որոնք դուրս յառաջ եկան, արաբները, եւ Իսրայէլի թշնամին են մինչեւ այսօր։ Եսաւը հպարտ մարդ մըն էր, ինքնաբաւ, self-sufficient, ամբարտաւան, arrogant, եւ կը խորհէր, թէ ինքը ինք իրեն ամէն բան կրնայ ընել եւ մէկու մը պէտք չունի, եւ իր պատասխանատուութիւնը երբեք ինք իր անձին վրայ չէր առներ։ Ինչ որ կ'ընէր, միշտ ուրիշին յանցանքն էր։ Երբեք իր ըրածներուն պատասխանատու չէր ըլլար եւ կը մեղադրէր ուրիշները իր սխալներուն համար։ Ասոնց դիմաց առաւելութիւններ ալ ունէր, որ իրեն համար կրնային օգտակար ըլլալ։ Կը կարդանք, որ ինքը մեծ եղբայրն էր, Յակոբէ մեծ էր, ինքը առաջին զաւակն էր Ռեբեկայի եւ Իսահակի, եւ չարքաշ անձ մըն էր, դուրսի մարդ էր, կ'երթար անտառները եւ կը որսար շատ լաւ կենդանիներ, վարպետ որսորդ մըն էր եւ կը բերէր անոնք իր հօրը առջեւ, կը շինէր ճաշ, ըսել է թէ լաւ ճաշ շինող մըն ալ էր եւ իր հօրը կը հրամցնէր։ Եւ ատոր համար կը կարդանք, որ Իսահակի նախասիրած որդին էր, բայց ասոնց դիմաց թերութիւն մը ունէր, he had a flaw, որ իրեն մեծ գինի նստաւ։ Դժուարութիւն ունէր որոշումներ առնելու։ Եւ կը կարդանք Ծննդոց 25-ի մէջը, որ իր անդրանիկութեան իրաւունքը ծախեց, որովհետեւ ինքը այդ օրը անօթի էր։ Եսաւի պատմութիւնը մեզի շատ կարեւոր դասեր կը սորվեցնէ, եւ այսօր կ'ուզեմ երկու կարեւոր կէտեր շեշտել, որպէսզի մեզի օգնէ, որ երբ մենք որոշումներու առջեւ կը կայնինք, ինչ բաներ կարեւոր են, որ զգուշանանք։ Առաջին, կը տեսնենք, որ Եսաւը երբեք չէր կրնար իր մարմնաւոր փափաքները կառավարել։ Եւ առաջին դասը, որ կրնանք սորվիլ այս պատմութենէն, այն է, որ երբ որ որոշումներ պիտի առնենք, պէտք է որ մեր մարմնաւոր փափաքները կարենանք նուաճել։ Չձգենք, որ մեր մարմնաւոր փափաքները իշխեն մեր ընտրութիւններուն վրայ։ Եսաւը ձգեց, որ իր մղումները որոշեն իր առնելիք քայլերը։ Եւ վերջը, իր անզգուշութեան համար զղջաց, կը կարդանք 25-րդ գլխուն մէջը։ Երբ որ տուն վերադարձաւ, կ'ըսէ պատմութիւնը, որսորդութենէն, Յակոբը աղուոր ոսպէ ապուր շինած էր։ Չեմ գիտեր մեքսիկական համերով, որ ինչ տեսակ համեմներով, ոսպէ ապուրը, ընդհանուր առմամբ մենք այդչափ ալ շատ արժէք չենք տար հայերս գոնէ, բայց կ'երեւի թէ Եսաւի շատ սիրած ճաշն էր աս ոսկէ ապուրը, որ Յակոբը այդ օրը կը շինէր։ Եւ Եսաւը անօթի էր եւ շատ յոգնած էր։ Կը դառնայ Յակոբի, կ'ըսէ, որ հաճիս ինծի այդ ապուրէն քիչ մը կու տա՞ս։ Եւ Յակոբը կը մերժէ եւ կ'ըսէ. «Չեմ տար», կ'ըսէ։ «Մէկ պայմանով կրնամ քեզի տալ այդ ապուրը, եթէ քու անդրանիկութեանդ իրաւունքը ինծի ծախես»։ Եւ ի՞նչ կ'ըլլայ Եսաւի պատասխանը։ 25-րդ գլխուն 32-րդ համարի մէջ կը կարդանք. «Ահա մեռնելու կը մօտենամ ու անդրագնուկութենէն ինծի ի՞նչ օգուտ կայ»։ Մտիկ կ'ընէք։ Փորը կը ցաւի, անօթի է։ Անդրանիկութիւն, որ ապագայ է, կ'ընտրէ իր փորին ցաւը, կ'ըսէ. «Հիմա անիկա հեռու է, անդրանիկութիւն ինծի ի՞նչ օգուտ ունի։ Իմ փորս կը ցաւի, անօթի եմ եւ ճաշ պէտք ունիմ»։ Եւ որոշումը իր մարմնաւոր փափաքներուն կու տայ եւ իր մարմնաւոր փափաքներուն համաձայն որոշում կ'առնէ։ Եւ ասիկա մեծ բան կ'ըսէ Եսաւի բնութեան մասին։ Եսաւը, այո, դուրսէն եկած էր, յոգնած էր, անօթի էր, բայց չեմ խորհիր, որ այնքան ալ անօթի էր, որ պիտի մեռնէր։ Քիչ մը չափազանց, գիտէք, մենք ալ խօսքեր ունինք, պիտի մեռնիմ կ'ըսենք, անօթութենէս պիտի մեռնիմ։ Չեմ խորհիր, որ այնքան ալ անօթութենէն մեռնելու վիճակի մէջ էր։ Բայց հարցը այս էր, որ այն ժամանակ պատրաստ ճաշ մը չունէր եւ թերեւս այդ ոսպէ ապուրը շատ անուշ կը հոտէր քթին եւ ուզեց, որ անմիջապէս այդ պատրաստ ճաշը, ապուրը ունենայ, որպէսզի ուտէ, իր փորին ցաւը անցնէ։ Եւ Յակոբ, որ միշտ կ'ուզէր ինքը առաջինը ըլլալ, ինքը լաւ առիթ մը տեսաւ, որ հիմա կրնար Եսաւի իր ձեռքի մէջը ուզածին պէս դարձնել։ Եւ առիթը օգտագործեց, ըսաւ. «Ծախէ ինծի այսօր քու անդրանիկութեանդ իրաւունքը»։ Ի՞նչ էր արդեօք այս անդրանիկութեան իրաւունքը։ Անդրանիկութեան իրաւունքը, մանաւանդ Հին Կտակարանի մէջ, շատ մեծ տեղ կը գրաւէր ընտանիքներու մէջ։ Մեծ օգուտներ կար անդրանիկ ըլլալ ընտանիքի մէջ, որովհետեւ անդրանիկ զաւակը տանը գլուխը կ'ըլլար եւ ընդհանրապէս բոլոր ժառանգութիւնը իրեն կ'երթար։ Եւ անկէ աւելի, այս ընտանիքին պարագային, այս ընտանիքին անդրանիկ ըլլալը պիտի նաեւ օգնէր, որ այս տան անդրանիկէն, իր սերունդէն գար Մեսիան, Յիսուս Քրիստոսը, Փրկիչը։ Բայց այս բոլորը Եսաւի համար ոչ մէկ նշանակութիւն ունէին։ Իրեն համար արժէք չունէին։ Եւ Յակոբը շատ լաւ հասկցած էր այս մէկը։ Իր բնութիւնը, ըսինք, Եսաւի բնութիւնը այն էր, որ ինչ որ եղաւ, եղաւ, հիմա կարեւոր է, ես ուտեմ, կշտանամ, անկէ վերջը իրեն համար ոչ մէկ բան տարբերութիւն չէր ըներ։ Իրեն կարեւոր չէր անդրանիկ ըլլալը։ Եւ երբ որ անօթի էր, պատրաստ էր նոյնիսկ իր անդրանիկութեան իրաւունքը ծախելու ամուր մը ապուրի համար։ Եւ անարգեց իր այս առանձնաշնորհումը, որ ինքը ունէր Աստուծոյ կողմէն տրուած, որ առաջին ծնածն էր ընտանիքին, անդրանիկն էր։ Եւ այս իր տկար վիճակի մէջ, երբ շատ անօթի էր, որովհետեւ փորը կը ցաւէր, ընտրեց վարուիլ այնպէս, որ իր առանձնաշնորհումները անպատասխանատուութեան տակ դնէ։ Privilege-ները irresponsibly գործածեց, այսինքն, պատասխանատուութիւն չզգաց իր առանձնաշնորհումներուն հոգ տանելու։ Արժէքներ։ Եսաւ արժէք չտեսաւ իր անդրանիկութեան մէջ։ Այսօր ի՞նչ արժէք կու տան մարդիկ բաներու։ Դուն ի՞նչ բանի արժէք կու տաս։ Արդեօք մենք ալ կ'ընենք նոյն բանը, կ'առնենք որոշումներ սխալ արժէքներու վրայ հիմնուած։ Եւ վերջաւորութեան, ամէն անգամ որ սխալ արժէքներու վրայ հիմնուած որոշում կ'առնենք, գիտցած ըլլանք, որ պիտի զղջանք, զղջում մը կայ, ինչպէս Եսաւ ըրաւ։ Պիտի ըսեն շատերը, «Ո, ատոնք աշխարհային մարդիկ այդպէս կ'ընեն, մենք ատանկ բաներ չենք ըներ, որոշումներ չենք առներ»։ Բայց այսօր փաստ կայ, որ հաւատացեալներ նոյնքան Եսաւի ապրելակերպին պէս կ'ապրին, որքան աշխարհայինները։ Որովհետեւ իրենք հաւատարիմ չեն իրենց Աստուծոյ հետ քալելու մէջ։ Եւ ասիկա մէկ բան կը ցուցնէ, թէ որքան արժէք ունի իրենց յաւիտենական բաները, Աստուած, որ յաւիտենականութեան աղբիւրն է։ Այսօր քանիներ կան, որ Աստուծոյ խօսքը, Աստուծոյ հետ ժամանակ անցնելը, աղօթքով, Աստուծոյ խօսքը կարդալով, անոնց արժէք չեն տար եւ կրնամ ըսել, որ լաւ պատճառներ ունին, իրենց ընտանիքներն են, որ կարեւոր են։ Բայց եթէ ոեւէ մէկ բան կը դնես Աստուծմէ առաջ, անոր աւելի արժէք կու տաս, քան թէ Աստուծոյ, գիտցած եղիր, որ վերջաւորութեան ընտրութիւններ պիտի ընես, որ սխալ պիտի ըլլան։ Եկեղեցի մը կար, որ պզտիկ քաղաքի մը մէջ գոյութիւն ունէր, եւ շատ քիչ մարդիկ կը յաճախէին այս եկեղեցին։ Եւ եկեղեցիին հոգաբարձուները որոշեցին երթալ քաղաքի մէջ եւ հարցնել մարդոց, թէ որքան կարեւոր էր իրենց համար այս եկեղեցին։ Եւ երբ որ հարցուփորձ ըրին, բաւական մարդոց հետ խօսեցան, վերջաւորութեան այն եզրակացութեան եկան, որ այս եկեղեցին այնքան ալ կարեւոր չէ մարդոց։ Եւ ըսին մարդիկ, «Եա, շատ լաւ է, եկեղեցի է, գեղեցիկ է, բայց ժամանակ չունինք մենք երթալու, արդէն շատ չենք երթար»։ Եւ վերջաւորութեան այս եկեղեցիին դուռը գոցեցին, որովհետեւ մարդիկ արժէք չէին գտներ այս եկեղեցիին մէջ։ Այսօր հոգեւոր բաներու որքա՞ն արժէք կու տանք դուն եւ ես, որովհետեւ այդ է, որ պիտի որոշէ, թէ ինչ որոշումներ պիտի առնենք, երբ որ նեղ կացութեան մը, անմիջական վիճակներու առջեւ գտնուինք։ Երկրորդ դասը, որ կրնանք սորվիլ այս Եսաւի պատմութենէն, այն է, որ երբ որոշումներ կ'առնենք, պէտք է զգուշութեամբ առնենք մեր որոշումները, որովհետեւ ամէն որոշում, որ կ'առնենք, պզտիկ կամ մեծ, վճռականօրէն կրնան մեծ ազդեցութիւն ունենալ մեր կեանքերուն վրայ։ Երբեմն պզտիկ որոշումներ, որ կ'առնենք, կ'ըսենք, որ ասիկա այնքան կարեւոր չէ, ինչ ըլլայ նէ թող ըլլայ։ Այսպէս անեմ լաւ է, անկողմ անեմ լաւ է։ Բայց ձեզի ըսեմ, այդ պզտիկ որոշումներն է, որ մեզի կը պատրաստէ մեծ որոշումներուն։ Երբ որ պզտիկ որոշումներու մէջ սխալ արժէքներով որոշումներ կ'անցնենք, երբ որ մեծ որոշում մը գայ, պատրաստ պիտի չըլլանք շիտակ որոշումը առնելու։ Մի քանի որոշումներ ձեզի ըսեմ, շատեր այսօր այս որոշումներ մէջ սխալ որոշումներ առնելուն պատճառով կը տառապին եւ ոմանք տակաւին չեն գիտեր ինչու համար իրենց կեանքը տակնուվրայ է։ Որո՞ւն պիտի ամուսնանամ։ Շատերս հոս այդ մէկը քայլ առած ենք, փառք Աստուծոյ, եւ ուրախ եմ, որ յաջող է այդ մէկը։ Ո՞ր համալսարանը պիտի երթամ, ի՞նչ տեսակ գործ պիտի ունենամ, ի՞նչ տեսակ ասպարէզ, մեծ ընտանիք ունենամ, պզտիկ ընտանիք ունենամ, տուն մը գնենք, չգնենք, նոր ինքնաշարժ առնենք, ոչ թէ գործածուած, ո՞ր եկեղեցին պիտի երթանք, ո՞ր եկեղեցին պիտի յաճախենք։ Եւ ասոր կողքին կրնամ դուք շատ ուրիշ հարցումներ հարցնել դուք ձեզի, որ դուք ստիպուած էք, եղած էք պատասխանելու, որոշումներ անցնելու։ Եւ կրնամ ըսել, որ այս բոլոր որոշումներն ալ կարեւոր որոշումներ են եւ կախեալ են մեր արժէքներէն, եւ զգուշութիւն պէտք է ընենք, երբ որ այս տեսակ որոշումներ կ'անցնենք։ Կրնամ ձեզի խոստովանիլ, որ ես ալ շատ սխալ որոշումներ առած եմ իմ կեանքիս մէջ, եւ ատոնց պատճառաւ ես ինծի եւ իմ շուրջիններուս վնաս հասցուցած եմ կամ օգտակար չեմ եղած։ Եւ պատճառը այն է, որ այս որոշումները երբ կ'առնէի, աճապարանօք որոշումներ առի եւ Աստուծմէ ուղղութիւն չխնդրեցի։ Վայրկեան մը ետ երթանք Եսաւի այս վճռական որոշումին, որ առաւ. փորին ցաւը, անդրանիկութիւնը։ Պիտի ըսենք, բաղդատելի բան չեն ասոնք, անդրանիկութիւնը ինչ մեծ բան է, Փորի ցաւը, այսօր ունիս, վաղը ունիս, միւս օր ունիս, ամէն օր անոնք, որոնք շատ դժուարութիւններ ունին, ոչ թէ փորի ցաւ ունին, գլխու ցաւ ալ ունին, ամէն օր կայ։ Ուրեմն արդեօք ատոնց վրայ է, որ պէտք է որոշենք, ո՞րն է աւելի կարեւորը։ Այս կարեւոր որոշումի մէջ Եսաւը ձախողեցաւ, որովհետեւ շատ անօթի էր։ Ինքը իր ախորժակը ուզեց յագեցնել։ He wanted to satisfy his appetite. Փոխանակ իր անդրանիկութեան իրաւունքը պաշտպանելու եւ պահելու, եւ իր այդ ախորժակին համար իր անդրանիկութեանը իրաւունքը կորսնցուց։ Ի՞նչ էր արդեօք Եսաւի դժուարութիւնը։ Ի՞նչ էր իր բուն դժուարութիւնը։ Ոսպէ ապուրի աման մը եւ անդրանիկութեան իրաւունքը։ Արդեօք աս երկուքն էին դժուարութիւնը։ Ոսպէ ամանն էր, որ իրեն խանգարեց, ամէն տեսակ սխալ վիճակներու մատնեց։ Ոչ, ձեզի ըսեմ, տակ աւելի խորունկ, արմատը եթէ երթանք, աւելի մեծ դժուարութիւն մըն էր Եսաւը։ Եսաւը կիրքերով եւ իր ախորժակով տարուող մէկն էր։ Իր կիրքերն էին, որ իրեն կը կառավարէին։ Urges, appetites։ Ատոր համար միւս բաներ այնքան կարեւոր չէին։ Ընտրեց արագ ճաշ մը, այսօր ըլլար Burger King թերեւս պիտի երթայինք, անգին ժառանգութեան մը վրայ ընտրեց այդ ոսպէ ապուրը։ Իր փորը լեցնէ։ Անշուշտ, վստահ եմ, որ եթէ Եսաւը կարելիութիւն ունենար երկուքն ալ պահելու, ընտրութիւն ընելու, թէ փորը լեցնէ, թէ իր անդրանիկութիւնն ալ պահէ, երկուքն ալ պիտի ուզէր։ Անդրանիկութեան իրաւունքը չէր ատեր, կամ թէ իրեն համար անպէտք բան մը չէր, գիտէր որ լաւ բան է, պէտք է, բայց անմիջականը ընտրեց երկար ժամանակին, երկարաժամկէտին դէմ։ Այսինքն, he valued the immediate over the long term. Ինչ որ ներկային իր պէտքը կը լեցնէր, ատիկա աւելի կարեւոր սեպեց, քան թէ այն բանը, որ իր ապագային հետ կապ ունէր։ Անգլերէն բառ մը կայ, կ'ըսէ utilitarian, utilitarian, այսինքն հայերէնով դարձայ եւ նայեցայ, կ'ըսէ օգտապաշտ, օգտապաշտ, օգուտը պաշտող։ Այս տեսակ մարդ մը միայն կարճաժամկէտին մասին կը մտածէ։ Կարճաժամկէտ, այսինքն short term։ Short term-ին համար, կարճ ժամին համար, հիմա ինչը լաւ է։ Այս տեսակ անձ մը կը հարցնէ. «Ի՞նչ կ'աշխատի հիմա։ Ի՞նչ կ'աշխատի ինծի համար հիմա, what works now»։ Եւ իր որոշումը ատոր վրայ կ'առնէ։ Ի՞նչ լաւ է ինծի համար հիմա։ Ապագաս, վերջը ապագան քան է կը մտածեմ։ Հիմա ինծի համար ինչ լաւ է, ես ատոր համեմատ որոշում պիտի առնեմ։ Եւ Եսաւի համար իր անդրանիկութեան իրաւունքը երկար ապագայի մէջ էր, հեռուն տեղ մըն էր, եւ չէր կրնար ատոր մասին հիմա խորհիլ նոյնիսկ, որովհետեւ իր փորը կը ցաւէր։ Հիմա փորը կը ցաւէր, եւ այդ ոսպի ապուրը իր փորին ցաւ պիտի լեցնէր, վերջակէտ։ Հոն իր որոշումը առաւ, որովհետեւ ոսպի ապուրը իր գործը տեսաւ։ Իրեն համար աշխատեցաւ ոսպի ապուրը, ոչ թէ իր անդրանիկութեան իրաւունքը։ Եսաւը կիրքերով կը տարուէր, սիրելիներ։ Կրքոտ էր։ Շատ անգամ, երբ որ կիրքերու մասին խօսինք, սիրային կիրքերու մասին մտածենք, որ շիտակ է, բայց միայն սիրային կիրքը չէ։ Կիրքը նաեւ այն է, որ երբ որ բան մը կ'ուզենք, Չենք սպասեր ատոր, կ'ուզենք հիմա ըլլայ մեզի, որովհետեւ լաւ կը զգանք այդ ըլլալիքովը մեզի։ Եւ Եսաւի կիրքը այն էր, որ չուզեց սպասել, որ ինքը իր բերած կենդանիով համով ճաշ մը շինէր, ինչպէս միշտ շինած էր, կամ թէ սպասէր, որ մէկը իրեն այդ իր բռնած եղնիկներովը ճաշ մը շինէր։ Յօժար էր հրաժարիլ իր անգին այդ նուէրէն անմիջական յագեցում մը ստանալու համար։ Ապրեցաւ այդ վայրկեանին համար եւ ատոր համար իր ախորժակին տեղի տալով կորսնցուց յաւիտենական բան մը։ Այսօր աշխարհի վրայ շատ մարդիկ կան, որ այսպէս կ'ապրին։ Հիմա եւ ներկան։ Հիմա լաւ եմ, կը խմեմ, կը ծխեմ, կ'երթամ, կու գամ, ամէն բան կ'ընեմ, վերջը օր մը յաւիտենականի մասին կը մտածեմ։ Եսաւին պէս այսօր կիրքով շարժող աշխարհի մը մէջ կ'ապրինք։ Ամէն բան կիրքով կը կառավարուի։ Եւ եթէ չէք հաւատար ինծի, TV-ն բացէք վայրկեան մը։ Commercial-ները դիտեցէք։ Ամէն բան կիրքի հետ կապուած է։ Ինչպէս կրնան մարդիկ կը սերտեն, տարիներ ժամանակ տուած են, թէ ինչպէս կրնանք մարդոց կապել, մարդոց կիրքերը անոնց վրայ կ'աշխատին, որ հիմա ներկան անմիջապէս լեցնեն, մարդուն ներկայ կիրքերուն, փափաքներուն, հաճոյքներուն յագեցում տան։ Այսօր, սիրելի հոգի, որ այստեղ կը գտնուիս, եթէ դուն ալ կ'ապրիս այնպէս, վայրկեան մը կեանք առ, որովհետեւ յաւիտենականութիւն մը կայ, եւ այդ յաւիտենականութիւնը, ինչպէս բառը կ'ըսէ, ժամանակ չունի, մնայուն բան մըն է։ Այսօր այս կեանքը վայրկենական է, ամենէ շատը 80, 90, ցաւով 100, ատա պիտի անցնի։ Եթէ այդ է, որուն վրայ կեդրոնացած ես, յաւիտենական տանջանք մը քեզի կը սպասէ։ Այսօր որոշումը տար, որ այդ յաւիտենականին վրայ մտածես եւ այդ յաւիտենականին հոգ տանիս, փոխանակ հիմակուայ տեսածիդ եւ հիմակուայ քու հաճոյքներուդ ետեւէն երթալով։ Եւ Աստուած միջոց տուած է, որ ան որ իր Որդւոյն Յիսուս Քրիստոսի միջոցաւ գայ իրեն, խոստովանի իր մեղքերը եւ յանձնուի իրեն, եւ ընդունի Յիսուս Քրիստոս իբր իր Տէրը եւ Փրկիչը եւ հետեւի իրեն, առաջնորդէ զինքը իր յաւիտենական տունը, երկինք։ Ի՞նչ է լուծումը հաւատացեալներուս համար, անոնք որ ունին այս փրկութիւնը, անոնք որ կ'ըսեն թէ մենք Աստուծոյ զաւակներն ենք։ Սիրելիներ, Աստուած տուած է մեզի Սուրբ Հոգին։ Անոնք, որոնք կը փրկուին, Աստուծոյ զաւակ կը դառնան, Աստուած կու տայ Սուրբ Հոգին, որ իրենց մէջը բնակի։ Եւ այս Սուրբ Հոգին է, որ մեզի կ'առաջնորդէ, կ'ուղղէ, կը շտկէ, երբեմն կը յանդիմանէ պէտք եղածին համաձայն։ Արդեօք կը լսե՞նք անոր ձայնը։ Այս Սուրբ Հոգին մեր մէջը կը բնակի եւ միշտ պատրաստ է մեզի ուղղութիւն տալու։ Այս Սուրբ Հոգին է, որ մեզի նոր ախորժակ կու տայ եւ մեզի կ'առաջնորդէ անօթութեան մը եւ ծարաւութեան մը, որ Աստուծոյ բաներուն վրայ է։ Մեզի ծարաւութիւն կու տայ Աստուծոյ ուզածներուն, մեզի անօթութիւն կու տայ Աստուծոյ փափաքներուն, փոխանակ աշխարհային հաճոյութեան, worldly gratification։ Եթէ այսօր աստուածային բաներու անօթութիւն չունիս, լուրջ հարց մը կայ, սիրելի հոգի։ Պէտք է դուն քեզի հարցնես, թէ արդեօք ինչու։ Եթէ աստուածային բաներ քեզի չեն քաշեր, քեզի չեն մղեր, պէտք է հարցնես, թէ ինչու արդեօք այդ փափաքը չունիմ, ինչու ժամանակաւոր բաներ ինծի աւելի հաճելի կ'երեւին։ Երկու պատասխաններ կան ինչուին։ Կարելի է, որ երբեք Սուրբ Հոգին քու մէջդ չի բնակիր, որովհետեւ մեղքերէն երբեք չդարձար, թերեւս բերնով ըսիր աղօթք մը, բան մը, որ այո, կ'ուզեմ Տէրս փրկիչս, բայց մեղքէն չդարձար, ապաշխարութիւն կը նշանակէ աշխարհէ դառնալ, մեղքէն դառնալ։ Եւ ատոր համար է, որ Սուրբ Հոգին ձայնը չես լսեր, անօթութիւն չունիս։ Եւ միւս պատճառն ալ կրնայ ըլլալ, որ վարժուած ես այս աշխարհին եւ աշխարհի կերպերուն։ Ինչպէս Հռոմայեցիս մէջը կ'ըսէ, մի կերպարանիք այս աշխարհին կերպարանքովը։ Այսօր հաւատացեալներ կան, որ երբեք տարբերութիւն չունին, կը դիտես իրենց գործերը, իրենց պտուղները եւ կը նայիս աշխարհային մարդոց։ Շատ տարբերութիւն չկայ։ Ինչո՞ւ արդեօք։ Որովհետեւ աշխարհի կերպարանքը իրենց մէջ մտած է։ Աշխարհի կիրքերով է, որ կը կառավարուին եւ կ'առաջնորդուին։ Անհաճոյ կ'ըլլան Աստուծոյ եւ կը կորսնցնեն իրենց քրիստոնէական անդրանիկութեան առանձնաշնորհումները։ It's a privilege to be a Christian. Եւ անդրանիկը ըլլալը մեզի համար առանձնաշնորհումն է։ Երկինքի ժառանգորդներ, Քրիստոսի զաւակները, Աստուծոյ զաւակները։ Այսօր դուն հասկցա՞ծ ես այս անդրանիկութեան իրաւունքը, որ ունիս Քրիստոսով։ Եթէ ոչ, շատ կեանքդ կը վատնես այսօր այս աշխարհի վրայ։ One day we will stand before God. Օր մը Աստուծոյ առջեւ պիտի կայնենք ամէնքս ալ։ Եւ հաշիւ պիտի տանք, թէ ինչպէս ապրեցանք այս կեանքի մէջ։ Արդեօք կը զբաղէինք ներկայ բաներով, մեր փորի ցաւերով, թէ ոչ ապագային գալիք բաներով։ Սիրելիներ, խաչի ճամբան դիւրին չէ, ձեզի ըսեմ։ Խաչի ճամբան նեղ ճամբայ է, բայց կը տանի շիտակ տեղը։ Սխալ ճամբայով շիտակ տեղ չենք կրնար հասնիլ։ Նոյնպէս սխալ որոշումներով, սխալ ընտրութիւններով շիտակ տեղ, շիտակ դիրքի չենք կրնար հասնիլ։ Եւ այդ դիրքը մենք որ պէտք է եւ ունինք, այն է, որ մենք Քրիստոսի մէջ անդրանիկութեան իրաւունքը ունինք։ Այդ դիրքը հաստատ բռնէ ամենէն վեր։ Եթէ իրապէս Աստուծոյ զաւակ ենք այսօր եւ կը տեսնենք, որ անօթութիւնը չունենք Աստուծոյ բաներուն, պէտք է որ զղջանք եւ ետ դառնանք, Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, ապաշխարենք եւ Եսաւի ճամբաներէն հեռու մնանք, որպէսզի կրնանք մենք Աստուծոյ խոստումները եւ օրհնութիւնները առատապէս վայելել, որովհետեւ մենք ատոր համար կանչուած ենք։ Աստուծոյ զաւակ, եթէ այսօր դուն Աստուծոյ զաւակն ես, Տէրը կ'ըսէ, ընծայէ քու անձդ ամբողջովին ինծի։ Բան մը ետ մի բռներ Աստուծոյ ընծայելէ եւ տես թէ Աստուած ինչեր պիտի ընէ քեզի եւ քեզի հետ։ Այսօր, եթէ այդ մէկը ընես, Աստուած քեզի պիտի տայ նոր արժէքներ եւ նոր փափաքներ, որոնց միջոցաւ պիտի կարենաս օրէ օր աւելի Աստուծոյ մօտենալ։ Կողոսացիս 3:1-էն 4 կ'ըսէ. «Ուրեմն եթէ յարութիւն առիք Քրիստոսի հետ, փնտռեցէք այն բաները, որ վերն են, ուր Քրիստոս կը բազմի Աստուծոյ աջ կողմը։ Մտածեցէք վերի բաներու մասին, ոչ թէ երկրի վրայ եղող բաներու մասին, որովհետեւ դուք մեռաք ու ձեր կեանքը պահուած է Քրիստոսի հետ Աստուծոյ մէջ։ Երբ Քրիստոս մեր կեանքը երեւնայ, այն ատեն դուք ալ փառքով պիտի երեւնաք անոր հետ»։ Սիրելիներ, այս համարը շատ յստակ կ'ըսէ, կարծեմ, ամէն բան, բայց կարեւոր դասը, որ կը սորվինք այսօր, մեր որոշումները կարեւոր են եւ զգուշութիւնով պէտք է առնենք ինչ որոշում որ կ'առնենք։ Ամէն տեսակ որոշում, մեծ եւ պզտիկ, ամէն որոշում առնելու ենք աղօթքով, Աստուծոյ առաջնորդութիւնը խնդրելով, որովհետեւ Աստուած է, որ մեզի շիտակ տեղը պիտի հասցնէ, իր շիտակ արժէքները մեզի տալով։ Երբ որ յաւիտենականը կը դնենք ժամանակաւորէն առաջ։ Երբեք, երբեք պիտի չզղջանք ոչ մէկ որոշումի համար, որ մենք կ'առնենք, որովհետեւ կարեւորը կը դնենք իր կարեւորը։ Տէրը օրհնէ։